Salwe, fy enw I ydy Rufus. Milwr ydw I, yn yr ail leng Awgwstaidd yma yng Nghaerllion. Beth? Erioed wedi clywed am Nghaerllion? Be byddwch chi am ddod yma heddiw? Be fyddwch chi'n gweld amffithiedr, barracks, baddondau, amgueddfa, I gyd yn y pentre bach yma o Nghaerllion yng Nghasnewydd. 2000 o flynyddoedd yn ôl, Isga oedd yr enw ar y lle yma. Roedd Isga yn gair enfawr, yn gartref I dros 5,000 o filwyr fel fi. Roedd ni wedi goresgyn Britannia, neu Prydain fel ych chi'n ei galw hi, I reoli'r tir a'r adnoddau fel air. Naethon ni adeiladu caer fawr yma yn Isga ar gyfer ein milwyr fel fi. Roedd Isga yn lleoliad da ymladd yn erbyn y llwythau lleol fel yr seliwriaid ac yn agos at afon ddofn I longau ddod a chyflenwadau atom. Wrth gwrs, ymladdodd y Celtiaid yn ôl. Roedd y seliwriaid, y llwyth lleol, yn un o'r rai cryfach. Cymerodd 25 o flynyddoedd I oresgyn ei tir. Digon am y gorffennol. Heddiw, gall ymwelwyr I Nghaerllion darganfod tystiolaeth o'r gair Rhufeinig. Dyma'r amffithiedr Rhufeinig. 2000 o flynyddoedd yn ôl, oedd hi fel stadiwm enfawr. Roedd y milwyr Rhufeinig yn dod yma I rannu gwybodaeth ac I edrych ar y gladiatoriaid yn ymladd. Dyma'r barracks Rhufeinig. Be chi'n gweld heddiw yw sylfaeni'r adeiladau lle oedd miloedd o filwyr Rhufeinig fel fi yn byw. Roedd 8 milwr Rhufeinig yn byw yn yr ystafell barracks bach yma. Yn yr un hanner, dyna lle nhw'n cysgu, ac yn yr ail, dyna lle nhw'n cadw eu arfau a'i arfwisg. Fel rhan o'n hyfforddiant, roedd ni'n gorfod gorymdeithio 25 o filltiroedd mewn arfwisg drwm. Felly, ar ôl diwrnod hir, roedd ni'n hoffi ymlacio yn y byddondau, I nofio ac I fwynhau yr ystafelloedd stêm. Heddiw, mae amgueddfa yng Nghaerllion sydd yn llawn pethau wnaeth y Rhufeiniaid fel fi a'i gadael yr ôl, gemau, arian, a hyd yn oed garreg. Mae yna ardd Rhufeinig hefyd. O, gyda llaw. Bron y fi anghofio. Mae'ch ysgol wedi dweud bod chi'n mynd I gymryd rhan mewn sialens Gwersyll Rhufeinig. Bydd rhaid I chi ddysgu sut I orymdeithio fel milwr Rhufeinig, yn Lladin wrth gwrs. Bydd cyfle I archwilio y pethau oedd y Rhufeiniaid wedi gadael yr ôl, a llawer o heriau eraill. Ar ôl cwblhau'r her, bydd cyfle I chi gwrdd â person Rhufeinig fel fi, a gofyn am y arfau a arfwisg. Gewch chi hefyd ofyn cwestiynau am fywyd milwr Rhufeinig ac am y pethau chi wedi gweld yn yr amgueddfa. Wale, a phob lwc.